Empowered Youth, Empowered Reason, My Bharat, Viksit Bharat haiba theme asigi makhada Laibak asigi awang nongpokki state singda mioi lising amaga chamanga romna saruk yaduna tha asigi tara teretagi kun fauba Gangtok ki Palzor Stadium da pangthokiba Nipan Suba North East Youth Festival da mana lawrakraba mahiroi sing okpagi thoram ama pangthokre. Social Service and Welfare Association Swana Sinduna Thobal Wangmataba Sorok Makha Community Hall da pangthokiba thoram aduda miyamna okhiba mahiroi sing adude Akoizam Mahesh amasong Thiam Bikasni Akoizam Mahesh AK Munindro amasong Akoizam Ongbi Purnimasi anigi machanupani Magna Festival adugi instrumental solo guitar competition da ahanba mana fanglakibani Amaramda Thiam Bikasna Thongzau Mayai Lekai dagi TH Romesh amasong Thiam Ongbi Gitarani anigi machanupani Thiam Bikas ki imung asi hauzik Thobal Wangmatada badal leibani Mahakna Festival asigi folk song competition da ahanba mana fanglakibani Mahiroyani asibu taramna opagi thoram aduda Langpok Lakpam Ibohal Naringpam Kuper amade Langpok Lakpam Rajendro Yauna Laikai asigi ahal kayana saruk yakhe Thormadugi saruk ama oina mai paklaklaba mahiroi ani aduda achamba khudol piduna pukning thogatkhe